Quiero que vaya. I want you to go. Mateo 4:23. Matthew 4:33. Quiero enseñarle I want to y teach quiero you, predicarle and I want to preach to you del verdadero about the true evangelio gospel del reino de Dios. of the kingdom of God. Si no entiende este título, If you don't understand my no va a title, entender el mensaje. you're not going to understand the Le message. vengo a predicar I'm coming to preach to you un a mensaje message del reino of de the Dios. kingdom of God. El reino de Dios. The kingdom El of God. evangelio verdadero The true gospel del reino de Dios. of the kingdom of Levante God. su mano. Lift up your Diga, hand. el evangelio Say the gospel, verdadero the true del gospel reino de Dios. of the kingdom Dígalo of otra God. vez. Say it again. El evangelio The gospel, verdadero the true del gospel reino de Dios. of the kingdom Eso of quiere God. decir, Which means y abre una puerta I open a que door se predican muchos evangelios. saying many gospels are being preached. Pero hoy en esta tarde But in this yo afternoon, vengo a enseñarle I come to teach you por lo que está aconteciendo, because of what is taking lo que va a place, acontecer what is going to y take lo que place está sucediendo what is ya en happening la vida de cada uno de ustedes. already in your life. Y una de las cosas que quiero que mire, One of the things I want you to quiero see, que vaya a Mateo 4:23. go to Matthew 4, chapter 4:23. Mateo 4:23 dice, Matthew 4:23 says, y recorrió Jesus went through Jesús todo Galilea, through Galilee, enseñando teaching en las sinagogas in their synagogues, de ellos. their synagogues. O sea que ahí se predicaba en esas sinagogas, In those se synagogues, predicaba un evangelio. a gospel was being preached. Pero cuando Jesús llega, But when Jesus arrives, Jesús llega predicando, he comes preaching, llega caminando he comes y walking llega a la sinagoga. to the synagogues. El barbudo estaba dormido, The bearded man estaba was el asleep. canceroso, The- estaba el deprimido, there were people with estaba el depression, confundido, people with estaba el cancer, amargado, people with bitterness estaba and el confusion. iracundo, The angry estaba el people were there. fornicario. The Y cuando fornicators were llega there. Jesús, But as Jesus cuando arrives, llega Jesús, as Jesus estaba el arrives, dormilón, the sleepy estaba el person, acontecido, those estaba that el were sad, decepcionado, the estaba el disappointed, enfermo. the ill Y person was siempre there. llegaban. They would always Y come. llegaban y decían, They would say, me voy a mi sella I'm y going me to voy my a seat. dormir. I'm going to sleep. Porque iban a la sinagoga. They used to go to the synagogues, O sea que ellos no iban expectando meaning nada. they weren't expecting anything. Porque en un evangelio Because in a de gospel, de la que se predicaban en las sinagogas, preached in these se synagogues, predicaba la palabra, they preached the pero no word, sucedía nada. but nothing would No había happen. milagros, No miracles, no había prodigios, no signs, no había nada. nothing. O sea que el peregrino venía So the man would come deprimido y depressed, se iba más deprimido. and they would live in a worse condition. Pero un día, But one day, cuando Jesús vino when Jesus y came, Jesús caminó Jesus y fue walked, procesado he was desde processed su niñez, from his él childhood. iba aprendiendo He was learning las escrituras, the scriptures. él iba He creciendo was en growing altura, in en height, conocimiento, in en knowledge, sabiduría. in wisdom. Y por eso cuando estaba creciendo As he was había el growing, evangelio, there was the pero él lo gospel, hablaba. but he spoke Pero about también it. cuando lo hablaba, But when he would algo speak, sucedía. something would Cuando take él lo place. hablaba, When he would el speak paralítico se levantaba, the lame would el get up, enfermo sanaba, the sick would el ciego heal, miraba, the blind would porque see, traía un evangelio because he had a que gospel venía a chocar that was con el clashing evangelio que traían with the gospel ahí en la sinagoga. of the synagogues. Y dice, It reads, y empezó a recorrer he began to, Jesús toda Galilea, Jesus went through enseñando en Galilee, las sinagogas de ellos, teaching in their synagogues, predicando preaching el evangelio. the gospel. Hasta ahí estamos bien. We're good till there. En la sinagoga In the synagogues, predica he preaches el evangelio, the gospel, pero no de reino. not the kingdom gospel. Y dice, It reads,
Pero él traía otro evangelio. Jesus had a different kind of gospel. Jesús traía otro evangelio. Jesus had a different Y el kind of evangelio que gospel. traía That gospel he was bringing, predicaba lo mismo. he was preaching the Pero el same, evangelio del reino but the kingdom traía gospel pruebas, had proof, traía maravillas, wonders, traía señales, traía prodigios. wonders. ¿Me puede seguir? Ok. Y no denle algo. Denle algo. Todo acelerado. Y dice que cuando iba It says when he went, el evangelio del reino, the gospel of cuando the Jesús kingdom, llega a las sinagogas when Jesus arrives to the y synagogue, dice que andaba por todo Galilea, he was everywhere el in Galilee. evangelio de él His gospel siempre estaba haciendo algo. was always doing something. Estaba sanando a enfermos It was healing the sick. y sanaba He would heal toda dolencia del pueblo. all kinds of sickness from the people. Así es de que si usted viene enfermo, If you came sick, usted ha venido a un reino you came to a kingdom donde hay sanidad, where there is healing, donde hay liberación, where there is donde hay deliverance, restauración, where there is donde hay restoration, poder. where there is Si usted power. vino triste, If you came el sad, reino de Dios the te kingdom of manda God, revolucionado. He will revolutionize you. Por eso hoy en esta tarde That's why today quiero predicarle una palabra corta y poderosa. I want to preach to you a short but powerful Esta word. palabra, And this word, dije esta palabra, I said this word, esta palabra this word tiene una asignación. has an assignment. Esta palabra del reino. The word of the kingdom. No vengo a predicar una sinagoga. I don't come to preach in a Vengo a synagogue. predicar I come to y a preach manifestar and to manifest un reino a kingdom con prodigios, with signs, con maravillas, with con wonders, señales. with signs. Diga conmigo Say with me el evangelio del reino. the gospel of the kingdom. Diga conmigo el evangelio del reino. Say with me the gospel of the kingdom. Mateo Matthew 24:14. 24:14. Mira lo que estaba sucediendo. Look what was taking place. Mateo 24:14. Matthew 24:14. Mira la escritura que dimos. Look at the scripture we just saw. Este es el mandato de él. This is his mandate. Y será And it shall be preached. este This evangelio gospel del reino of the kingdom en todo in el mundo. all the world. Y será predicado It shall be preached. este evangelio This gospel del reino of the en kingdom todo in el mundo. all the world. Jesús dijo, Jesus said, Jesús dijo, Jesus el said, reino de Dios the kingdom of God está entre vosotros. is among you. El reino de Dios The kingdom of está God dentro. is inside of you. El reino de Dios The está dentro kingdom de of ti. God is inside of Así you. de que usted no tiene una excusa. You have no excuse. ¿Por qué no estar salvando almas? Why not be saving ¿Por qué no souls? estar sanando a enfermos? Why not be healing ¿Por qué the no sick? estar sanando al canceroso? Why not healing the Al people with deprimido, cancer, with depression, al triste, the sad, al enfermo, the sick, al alcohólico, the al alcoholic, deprimido, the al depressed, hechicero, the al witch. drogo. ¿Por qué el reino de Dios no se mueve? Why the kingdom of God doesn't move? Porque estás parado. Because you're standing. Lo tienes parado. You're keeping it standing. Dios te lo dio God gave it to para you. que vayas al mundo, To go to the para que world. vayas a levantar, To go pick para up. que vayas a restaurar, To go restore. para que vayas a liberar, To go deliver. para que vayas a darle. To go and give life. Dígale a dos personas, Tell two people. ya no pares tu testimonio, Don't stop your testimony. porque tu testimonio Because your testimony es cuando el reino avanza, is when the kingdom es of God cuando el advances. roba soto robaca.
van a ir a predicar you're gonna go preach, y van a encontrar and you're going a to muchas find sectas. many Van a sects. encontrar You're gonna a find muchos que están predicando, many people preaching, unos por fama, some by otros por fame, conveniencia, some by otros por convenience, dinero, some otros by por money, nombre, some otros by a por rename, título. others Pero by recuerden, title, but keep in mind mi evangelio that my que yo les he gospel enseñado that I've taught you tiene algo has something diferente a that todos is los evangelios, different to all al of them. católico, To the al Catholic adventista, system, to al the mormón, Adventist, al to the testigo de LDS, Jehová. to the Este Jehovah's tiene otro Witnesses. sello diferente. This has a different seal to it. ¿Ves que no me está entendiendo? You see, you're not understanding me? Levante su mano. Lift up your hand. Diga el evangelio del reino. Say with me the gospel of the kingdom. Diga el evangelio del reino. Say with me the gospel of the kingdom. El evangelio del reino. The gospel of the kingdom. Un día usted estaba perdido. One day you were Un lost. día usted estaba sin esperanza. One day you had Y no estaba hope. dentro de una religión. You were inside a Porque tenía religion. una creencia. You had a belief in God. Leía la Biblia. You read the Bible. Estaba en un lugar. You were in a Le hablaban place. de la Biblia. They spoke to Pero you about nunca the le Bible. solucionó nada. But it never fixed nothing for you. Pero un día But one day usted se cansó you got de tired vivir en esa sinagoga, to live in that de estar synagogue, en esa sinagoga. to be in that Y un día synagogue. dijo, One day hay you algo said, más. "There's something Y more." usted llegó You came a un versículo to a verse. que dice la Biblia, The Bible y el says, reino de Dios the kingdom of está God en este lugar. is in this Y el place. reino de Dios And the kingdom of está entre God vosotros. is among you. Usted no fue salvo solo porque se le predicó el evangelio. You were not saved just because the gospel was preached to Usted you. fue salvo You were saved porque se le demostró because it was demonstrated que for lo que you traía en su cuerpo that what you had in your quedaba body sano, could be healed, que su matrimonio, that your marriage, cuando vivían del evangelio, when you used no to live in salía the de lo gospel, mismo. you were Hoy in the está same en un thing, proceso but now de you're in a cambio y process transformación. of being changed and being transformed. Por eso Pablo That's why dijo Paul una cosa muy clara. said a clear thing. Dijo, He said, yo no me avergüenzo "For I am not ashamed del evangelio, of the gospel." pero no se quedó ahí, But he didn't stay there. porque él traía otro He evangelio. had a different kind of Dijo, gospel. no me avergüenzo del evangelio, For I am not ashamed of the del gospel reino, of the porque es kingdom, poder de Dios. for it is power of God. Así que So, en la sinagoga in the synagogues, se daba buen mensaje. they would give good messages. En las iglesias hoy, In churches se da nowadays, buen mensaje. they give good messages. Pero si usted no quiere buenas noticias, But if you don't want good usted news, necesita buscar otro lugar. go find yourself another Porque place. aquí nosotros les damos el mensaje Here we give you the con la message noticia. with good news. Esa es la diferencia del reino. And that is the difference of the El kingdom. reino te da un buen mensaje. A kingdom gives te you da a una good buena message noticia. and also ¿Y good cuál es la news. noticia? What is the good news? Por eso mi Cristo And that is why my fue Christ bien específico. was very specific. No es cualquier evangelio It's not just any gospel que será predicado, that will be preached. sino que nosotros, Cristo predicó Christ el preached evangelio del reino. the gospel of the kingdom. Si nosotros dejamos If we stop el reino the kingdom y predicamos el evangelio, and just preach the seremos gospel, una religión más. will be another religion. Siempre que usted predique, Every time you siempre que le preach, predique algo, every time I preach siempre something que to le lleve un you, buen every mensaje, time I give you a good el message, mensaje lleva una buena the noticia. message must have good Si a news. usted le predica a alguien If somebody preaches to que you está perdido and you're lost en las tinieblas, in darkness, en la desesperación, in desperation, predíquele el evangelio. preach them the Y primero gospel se predica First el preach the evangelio de gospel of arrepentimiento. repentance.
Porque tiene que entender, Because you must muchos de understand nosotros that many of vamos us, haciendo milagros. we are making Pero el miracles. problema es que el milagro surge. The problem is the Pero no hay miracle happens arrepentimiento. without repentance. Cristo fue bien específico. Christ was very Cristo no specific. tan solo quería tomarse fotos con la He gente. not only wanted to take pictures with Cristo the era people, específico. he was very Cristo se specific. aseguraba. He made sure. Lo llevaba primero al Led arrepentimiento. them first to Una vez que lo repentance. llevaba al arrepentimiento, Once he led them to entonces repentance, eran libres. they were Les set desataba free. la noticia. He would Para release ti the es una good news. promesa. For you Es it's la the promise, sanidad. it's your Es la healing, liberación. it's your Es la deliverance, restauración. it's a restoration. Jesús, antes de venir a la tierra, Jesus, before coming to earth, había su primo he had a que se cousin, llamaba Juan el Bautista. and his name was John the Juan el Baptist. Bautista John the no Baptist vino a manifestar el reino, didn't come to manifest the vino a kingdom. preparar el reino. He came to prepare Por the eso Juan el kingdom. Bautista That's why John the decía: Baptist would say, arrepentíos y repent convertíos, and porque el convert, reino de Dios se acerca. for the kingdom of God has drawn near. O sea que Juan preparó el camino. Meaning John prepared the way. O sea que Juan preparó el camino John prepared the way para que se arrepintieran, for people to para que repent, viniera el reino de Dios sobre ellos. for the kingdom of God to come upon them. El evangelio del reino The gospel of the kingdom, es diferente, it's different. porque predicamos We preach las buenas nuevas the good news de salvación para que se arrepientan. of salvation for people to repent. Y después de que se arrepienten, After people repent, manifestar we el manifest reino de Dios the kingdom of con God milagros, with miracles, prodigios, with señales signs, y with maravillas. wonders and signs. Ya no le dio el aplauso, ¿verdad? You no longer clap, Ya no le right? dio, You no longer clap. ya no le di casa, I no longer gave ya you no a le di house. casa, I didn't ya preach no to le you di about a carro, house. I didn't ya preach no to lo you llevé a about a house. comer. I Por didn't eso ya preach no you. predicó, That's why you por no eso ya no longer preach. aplaudió. That's why El you no reino longer de Dios clap. está entre The vosotros. kingdom of God is among you. Predique el evangelio del reino. Preach the gospel of the kingdom. Predique el evangelio del reino. Preach the gospel of the El reino kingdom. fue el que lo salvó. The kingdom El saved reino you. fue el que lo liberó. The kingdom El reino delivered fue you. lo que lo multiplicó. The kingdom El reino le dio multiplied you. herencia. The kingdom Predique gave el you reino an de Dios. inheritance. Preach about the No se kingdom of avergüence God. del evangelio del reino de Dios. Don't be ashamed of the kingdom of God. El mensaje del reino de Dios The message of the kingdom of tiene un God rey. has a Y king, ese rey and that king perdona pecados, forgives sins, sana personas, heals people, da vista a los enfermos, gives a sight los to the ciegos les da blind, vista, gives a los sight to sordos the blind, oyen, the los deaf mudos hear, hablan, the mute los speak, paralíticos se the levantan, lame walk. porque ese rey Because tiene that el king poder y la autoridad has the power and del reino de authority Dios of the de kingdom of manifestar God visible to lo que él manifest es. visibly who he El is. reino de Dios está en este lugar. The kingdom of God is over this place. Ese reino That kingdom tiene el poder de perdonar pecados. has the power to forgive Mateo sins. 9:2. Matthew 9:2. Mateo 9:2. Matthew 9:2. El evangelio, permítame, no vaya. Don't go there yet. Diga, el reino de Dios Say with me, the kingdom of God está sobre mí. is upon me. Hechos 3:19. Acts 3:19. Hechos 3:19. Acts 3:19. El reino de Dios, The kingdom of God, antes que entre a ti. before it goes in you, Así que therefore, arrepentíos repent y convertíos and turn to God para que sean borrados so that your sins vuestros pecados. may be wiped out. O sea que el pecado, Sin, el que te tiene deprimido, who has you enfermo, depressed, sick, decepcionado, disappointed, triste, sad, adolorido, in a pain, punto de muerte, about es to el die, pecado. is the sin. Y mientras que no arreglenos la enfermedad If we don't fix the problem con la medicina de arrepentimiento, with the medicine called repentance, entonces no te puedes convertir. then you cannot convert. No se pueden borrar tus pecados. Your sins will not be blotted Y el out. pecado And es el sin que te trajo la enfermedad, brought you la illness, angustia, anguish, el dolor, pain, la tristeza, sadness, la amargura, la bitterness, pobreza, poverty. vuestros pecados, borrado vuestros pecados, Our sins may be para blotted que out, venga de la presencia del Señor so that times of refreshing may come
tiempos de refrigerio. Times of refreshing. Dígale que está a su lado. Tell your neighbor, Disfruta ese reino. enjoy your kingdom. Quita esa cara. Change that face. Hazte pasivo. Become, Deja tu pasividad. leave passivity Hazte aside and apasionado. become passionate. Celebra. Celebrate. Eres libre. You're free. Si te arrepentiste, If you truly hay un sello que repented, eres arrepentido. there is a seal Hay that you're gozo. truly repented. You Por eso have el joy. reino de Dios. That's why the El kingdom of reino de God. Dios. That's why the kingdom Ahora, of ¿estás God. arrepentido? Now you have repented. Romanos 4:17. Let's look at Romans 4:17. Romanos 4:17. Romans 4:17. Como está escrito, As it is written, te he puesto I've made you por padre de muchas. a father. Porque el reino de Dios no consiste en comida. The kingdom of God is Ni not based bebida. on eating or drinking. ¿Me lo pueden sacar, por favor? Porque el reino de Dios Because the kingdom of God no consiste is not based on en bebida ni en comida. eating nor drinking. Porque el reino de Dios For the kingdom of God no es comida is not ni eating bebida, and drinking. sino que el reino de Dios But the kingdom of es God justicia, is righteousness, es paz, is peace, es gozo, is joy, es alegría, is gladness, es celebración, is a es celebration, fiesta. is Si el reino party. de Dios está sobre tu vida, If the kingdom of tú God eres is un upon you, fiestero de primero. you're a party Traes una paz person. sobre tu vida. You carry Siempre peace. estás You're gozoso. always No joyful. importa qué pase. It don't matter what is Sigues taking gozoso. place. You Sigues keep your alegre. joy. You're Porque still el reino de happy. Dios Because the kingdom no of God consiste is en not based comida ni on en bebida, in eating or sino en drinking, poder de Dios. but in righteousness of God. ¿Por qué no mira ángeles? Why you don't see ¿Por qué no angels? siente la presencia de How Dios? come you don't feel the presence of God? Porque no se arrepiente. Because you don't want to repent. Esta no es una sinagoga. This is not a synagogue. Esta es una casa It's a house donde se predica un buen mensaje where a good message y is se being preached, demuestra and we el reino de demonstrate Dios. that the Y kingdom si of usted me God, dice, pastor, pruébemelo, if you say, Pastor, prove it usted to lo me, está viendo en el altar. lo you que acaba see de it pasar. up in the altar, what just Usted took vaya place. donde quiera que andamos. Go wherever we Es travel todo lo que yo to. miro. And this is all I see. Por eso ya no es normal si usted se emociona o no se emociona. It's not normal for me if you get excited or not. Porque siempre miro esto. I always see these Prodigios, testimonies, señales, signs, maravillas, wonders, palabra de ciencia, word of palabra science, profética, prophetic palabra de word, liberación, word of palabra de deliverance, restauración. word of Porque es el restoration. reino en el que yo vivo. That's the kingdom I live in. Usted no tiene que emocionarse You de lo que don't pasa. need to get excited about that. Cada que usted llega, Every time you come emociónese here, porque usted llegó. get excited because you Porque cada made que it. usted llega a un lugar, Every time usted you va a ver arrive to a place, milagros, you're gonna va a see ver miracles, prodigios, you're va a gonna ver see señales, signs, you're van a gonna haber see wonders, maravillas. you're gonna see signs. Le digo una cosa, Can I say something? el reino de Dios The kingdom of God se ha reunido has gathered en esta casa in this house hoy este día today para mirar los mejores milagros. to see the best miracles. El reino de Dios The kingdom of God cada día está más grande. every time is Profeta. bigger. Prophet, Cada que usted llegó, every time you se hizo come más here, grande el reino de Dios. the kingdom of God grew Cada que yo bigger. llegué, Every se time I hizo más arrived, grande el it reino de grew Dios. bigger. Así es de que en este lugar So in this tiene que place, haber milagros, prodigios y miracles, señales. signs, and El wonders reino de must Dios take está en place esta casa. because the kingdom El of God is reino in de this Dios house. está sobre usted. The kingdom of El God is reino de upon Dios you. está a punto de explotarse. The kingdom of God is about to Porque, explode. es más, Better even usted say, no va a poder resistir ese reino que está dentro de usted. you won't be able to resist the kingdom inside Ese of you. reino que está dentro de The usted. kingdom inside of you. ¿Se lo digo? Can I say it? ¿Se lo digo? Should I say it? Cuando Cristo viene y predica el evangelio When Jesus come to preach the del reino gospel de Dios, of the kingdom of God, el arrepentido the repentant salvo person, the one that has sabía been su saved, asignación. they knew their assignment. Ir a evangelizar Go and demostrar, evangelize and go and porque el reino de Dios demonstrate estaba sobre ellos. because the kingdom of God was now upon them.
El reino de Dios está sobre ti. The kingdom of God is El upon reino de you. Dios está sobre The ti. kingdom of God is El reino upon de Dios you. está sobre The ti. kingdom of God is Y upon donde you. quiera que está el reino, Wherever the kingdom is, se producen milagros. miracles are produced. ¿Cuántos de aquí se han arrepentido de todo su corazón? How many here have repented Usted es wholeheartedly? un vaso. Then you're a vessel. Usted no conoce un Dios historial. You don't know a historic Usted God. conoce a un Dios You don't know a God. por manifestación. You know a God based Porque on usted es el primer manifestation. testimonio You're the first de que testimony el reino de Dios se metió dentro de usted. that the kingdom of Y God si el went reino inside de of Dios you. está dentro de If usted, the kingdom of God is ¿usted por qué inside of tiene you, que temer why de should you ir a be predicar afraid el evangelio del reino? to go preach the Vaya y gospel of the predique el kingdom? evangelio. Go preach the Vaya y sane gospel. Go enfermos. heal the Vaya y sick. libere cautivos. Go deliver the Vaya y dele a captive. los ciegos Go vista, give a los sight to the sordos que blind. oigan, a For los the deaf mudos to que hear. hablen. For the Porque mute no to es speak. asunto de usted, It's not a sino matter es que of Dios you. lo llamó a usted. Rather, God Le llamó a called su you. cuerpo God called para your que se body arrepintiera, to repent. porque Él quería Because He que wanted usted transportara to el transport reino de you, Dios the kingdom para que of se God, expandiera en la tierra. to expand it on earth. Jesucristo Jesus Christ es el mismo is the ayer, same hoy y siempre y por yesterday, todos los siglos. today and tomorrow El and problema es que forever. muchos de ustedes ya no lo creen, And the problem is that many of you porque no longer todo lo believe que it. yo no creo no lo practico. Because everything I no longer believe, I no longer practice. ¿Por qué no practicas el evangelio? How come you don't ¿Por qué practice no the practicas lo gospel? How sobrenatural? come you don't ¿Por practice qué the no libertas supernatural? cautivos? How come you don't set the Porque captives solo free? conoces un mensaje. Because you only have heard of a message. Yo pudiera estar como muchos de ustedes, I could be like many of you are, pero yo conozco un mensaje, but I know a un mensaje message, que me llevó a message arrepentimiento, that led me un to mensaje repent, a que después message me liberó, that un after set me mensaje free, a que después se message me metió adentro de that mí, later went y ahora inside of eso me, and now es el that testimonio is my del reino de testimony. Dios sobre mi vida. The kingdom Y of el God reino upon de me. Dios And the no kingdom es de of God comida, is not el about reino de drink Dios eating. no es de It's alimento, not about el reino food. de Dios It's- no es de entretenimiento, It's not about el reino de Dios entertainment. The es de kingdom of God poder. is about power. ¿Qué es lo que produce en usted? What does it produce in you? Paz, Peace. paz, Peace. paz. Peace. Si usted no trae paz en su vida, If you don't usted have trae un peace in tremendo you, problema. you have a big El problem. reino de Dios no está en usted. The kingdom of God is Si not usted in no you. trae gozo, If you don't have ¿qué es joy, lo que va a dar afuera? what are you going to give Solamente to va a ser others? algo mecánico. You're going to do something Porque el que trae el mechanical. reino de Dios Whoever has the trae kingdom of God justicia, has porque siempre está righteousness. operando You're en el always reino de operating justicia. in a Y el kingdom of reino de righteousness. justicia se manifiesta por milagros, por prodigios, It's por manifested señales, por through maravillas. Miracles, Y signs, cuando and se wonders. manifiesta, When it se manifests, produce it's produced paz, peace, gozo, joy, alegría. gladness. Alguien trae gozo y alegría en este lugar. Does somebody have joy and Alguien gladness in trae this paz place? en este lugar. Somebody has peace in this Jesús place. dijo, Jesus Jesús said, dijo, Jesus siempre said, que vayas, ojo, every time you Ojo. go, pay attention. siempre que vayas Every time you a una go casa to a house y no te reciban, and they don't receive declara you, paz sobre vosotros. Declare peace over them. Voy a empoderarlos a todos, I'm going to empower all of you guys. porque Él es el mismo ayer, hoy y siempre, He's the same of yesterday, today, and forever. para que produzcan milagros. To produce miracles. El Padre le dio la autoridad a Jesús The Father gave the authority to the Son. y le dijo a Jesús, And He told Jesus, te doy el poder, I give you the te power. doy la autoridad, I give you the te doy mi authority. gobierno I give you my para government que vayas y lo esparzas a la tierra. to go and esparce it over the earth. Y se metió en ustedes. He went in you guys. De este Cristo This Christ que te salvó that saved you, es de que te sigo predicando. I'm continue to preach to you about. Mi Dios My God no está muerto. is not dead. Mi Dios sigue vivo.
My God is alive. Y si tú quieres ayudarle al diablo para que lo presente muerto, If you want to help the devil to present alguien him as a más lo va dead a God, presentar vivo. somebody else will present him as a living Si tú God. quieres presentar un evangelio If you want to present the muerto sin gospel milagros, dead without alguien miracles, más presentará un evangelio vivo. somebody else will Pero present a Dios te dio living la elección gospel. a ti. But God gave you Dios the te truth. eligió a ti God chose para que you tú lo hagas. for you to do it. Quiero que mañana Tomorrow, esta casa esté I llena. want this house Voy a full. estar predicando toda la I'm semana. going to be preaching Voy a all estar week. predicando toda la I'm semana going to be el preaching all week. evangelio del reino. The gospel of Para the que traigan kingdom. los muertos, Bring the para que dead. traigan los inválidos, Bring the para que lame. traigan a los ciegos, Bring the para que deaf, traigan the los blind. mudos. Bring the mute. Levante sus manos. Lift up your hands. El evangelio del reino The gospel of es the un kingdom evangelio vivo. is a living gospel. Nuestro Dios Our God no está muerto. is not dead. Nuestro Dios está vivo. Our God is alive. Ese es el evangelio que vivo. And that is the Ese gospel es el I live. evangelio que predico. That is the gospel I preach. Las buenas nuevas. The good news. Donde quiera que usted habla la palabra, Wherever you speak the el word, reino de Dios the kingdom of God está hablando a través de usted. is speaking through you. Shalaba. Todos los que están enfermos, Everybody with an illness, este es el mensaje. this is the message. Pasen enfrente. Come forward.